verification code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka nang eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities. Nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. An aton oras, may-ada na kita 15 minutos na nakalabay ha alas 9 sangkay. Maupay nga aga, good morning. Welcome aton taramdan, part 2 naman an mga sumat. Sumat Estehanon sangkay. With me, Ate Dian Camplon, la gihapon iton iyo makakaupod ngada kita hiton kaalas 10. Ayan na ang takna. Yana ang adlaw-adlaw hiton Huwebes. Huwebes na sangkay, Huwebes, Thursday, August 13, 2026. Ano iton mga ginkakaabalahan yana nga magi-end of the week na nga haw. O, di ba? Di la sinasabot iton panahon, ano? Time really flies. Second, ma-end na liwat iton second week hiton Agosto. Tapos di mag-iriha, ma-welcome kita hiton ber months, ha? Kadamo na nga takon kinikita nga nag-install na hadton ira mga Christmas decorations, Christmas lights, di ba? Kinikita dida hiton gawas hit mga panimalay. O, baga, nafi-feel na nimo iton Kapaskuhan na bisan na kon mataod-taod pa, no? Pira pa ka bulan kuno, Ate Dayan. Iba gud mag-celebrate iton Pinoy. O, di pa ngani ha ber months, may-ada na mga dekorasyon. Di ka la kuno sure, ate, kabangin na tikang pa han last December, waray la pagtanggal. Wala naman, ano, para duro-diretso, araw-araw ay Pasko. Araw-araw feel nimo iton Kapaskuhan nga na baga pag-maximize naman, ano, hadton imo mga resources, mga dekorasyon. Pareho naman la kuno ginastuhan. Why not ig-display all throughout the year? O, totoo. Kay bangin samtang nagana pa, ano, kay bangin lugod kapag na-stock, ano, iton Christmas lights. Bangin lugod diri na gumana. I-maximize na la ngada hiton iya kuno iluban. Ayan, once again, good morning. Siyempre, ha ngaran hiton bug-os nga pwersa han DYES, amon station manager, Ate Ruth Bunda. Chief Tech Sir Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon kabakyang, didi master control, Engineer Ray Victor de Dios, adto na Engineer Alquin nag-out, out la didi hiton master control, ha. Ayan na, Ate Dayan Camplon ngada kita ka alas 10. Siyempre, welcome naman iton iyo mga pa-good vibes messages, comment, iton mga panalagsahay, mga siling, makakasiling hiton aton live stream yana nga takna. Damo na la nga salamat, ano? Ngan adton padayon nakatutok dida hiton tagsa-tagsa nga panimalay ukon hahain ka man yana. Bitbit la iton radyo. Kay di ba adto na maupay na la nga damo iton portable radio kuno, Ate Dayan. Kay at least, bisan kon busy nga diha uma, bitbit la iton radyo. Adton aton mga busy nga tatay, kumusta? Busy hiton pagpakabuhi para hiton pamilya, ano? Saludo kita ha aton mga tatay and nanay. Di ka la kuno hi tatay, pati gihapon hi nanay. Tatay Yumo, good morning. Nabot ko namamati it yana. Hello, dida ha Barangay Nen, adton aton mga igkasininanhon. Ngan ngada hiton bug-os hit San Julian gihapon, ano? Maupay nga aga. Ma'am Lucy, good morning. O, nagkita kami kakulop ni Ma'am Lucy kay magharani man la kami. Magharani man la kuno, di nagkikita gihapon, ano, panalagsahay. Bisag balitaw kon magharani, panalagsa la magkita. Kay damo man iton mga ginakakabilinggan. And syempre, makarawat gihapon kita mga reports tikang ha field, ano, ha aton mga partner production team, tikang kan Ate Pen Pumida, Ate Soca Beri, and Ate Daisy Lolosa Belizar. Aton mga latest, ano ba it may-ada dinhi hiton aton probinsya yana nga adlaw. Liban la hiton mga fiesta. Uy, magpifiesta na. Ano, hello ngada kan Kuya Guapo 2001. Magpapatron ngada hiton bungto hit Dolores. Pero may-ada diri maupay nga balita dida ha Dolores kakulop aw kagab-i. Kay nagkamay-ada hin insidente hin sunog. Hala, i-send ta daw adton mga photos nga aton nakalap tikang dida hiton Dolores Municipal of Information Office official Facebook page. Aton ini nakuha, i-send ta. Ayan, ano, habot nga hiton pag-celebrate, sige-sige hiton selebrasyon, mga activities hiton kafiestahan, ano, haloy hini, nagkamay-ada hin sunog didto ha merkado pa gud, ano, ha merkado han Dolores, naglarab, siring pa didi hiton ira balita, ano. Pero dayon ini narespondihan adton aton Bureau of Fire Protection. Ngan syempre kay sunog gud man, ano, naghatag ini hin kakulba, kabaraka ngada hadton mga residente. Tigda paglarab, pagkalayo ha merkado ha Barangay 3, Dolores, Eastern Samar. So, kagab-i ini, ano, ha kabutngaan han selebrasyon hiton fiesta han bungto. Ayan, to hi Mayor, ano, Mayor Carpeso. So, sumala han Bureau of Fire Protection or BFP Dolores, nakakarawat hira hin tawag alas 8:45 han gab-i. Mahitungod na ini hadton sunog. Dayon naman ginrespondihan gamit an duha nga fire truck han BFP Dolores. Nga naideklarar nga fire out pagka alas 8:59 han gab-i. So, halos saka oras, ano, aw, diri, minutes la ngay-an. Minutes la, 8:45 adton an pakakarawat han tawag. Pero sige-sige na adto, ano, nasusunog na. Pagresponde hadton fire truck, 8:59, largo nag-fire out. So, mga 45, mga almost more than 10 minutes la. Ay, August 15, 16, Dolores Fiesta. O, yana nga Saturday and Sunday. Pero sige-sige man iton mga nightly activities, ano? Tikang pa hadto na nakalabay nga semana. Not sure kung ano nga celebration, ano nga activity adton may-ada kagab-i, ano? Nga syempre, nakagpalisang hadto na katawhan. Okay, ate, fiesta ngadto kanda ate. Aw, diri nga taga-bungto hi Ate Ruth. Adto niya mga igkasi Doloresnon, happy fiesta. Magkapareho iton fiesta, ha, nga diha may dulong. Kun diri kita nagsasala, nga na pati gihapon ha lalawigan, ada. Ada la, di ak sigurado. Anyway, basta happy fiesta na la. Pero diri ini ka-happy-happy balitaw tiya adi. Ano, so nadeklarar nga fire out pagka alas 8:50 han gab-i. So, basar hadton report, usa nga building adton apektado han sunog. Ang may-ada magtirudilain nga stalls. O, nakita kita yadto, ano, hin mga paninda, stalls ngan tindahan na mga paninda yadto, ton mga soft drinks. Basta kun ano iton iyo nakikita didi ton usa nga tindahan. O, yadto gihapon hin mga saging. Oo, saging niya ada, ano, in adto ini naka-stock ngadto nga saging. Ay, kadamo-damo an panaman, ano. Ngan ha pagkayana sangkay, padayon la gihapon nga giniimbestigaran han BFP Dolores adton nga kawsa han sunog. Bangin man la may-ada report hi, or detalye, ano, hini hi Ate Daisy, tikang hiton Bureau of Fire Protection. Siring pa ngadi hiton info, ano, nagpapasalamat naman hi Mayor Doc Zaldy Ruben Carpeso ha madagmit nga pagresponde hadton BFP Dolores nga nakagbulig ha pagpugong han paglikay han pagsarang naman hadton sunog. Okay, kon makita kita hiton photo, ano, damo adton hagrani, sapit la. Baga, maupay na la siguro nga, ano hiya, in semento adton hindudukan nga balay na ngani ada, no, residential area. Anyway, syempre, adton madagmit nga pagresponde hadton BFP Dolores. Ngan ginpapanawagan ngada adton mga residente ngan mga negosyante nga maging mabinantayon ha paggamit hiton kuryente. Although diri pa na, waray ta pa info ano adton kawsa, pero syempre, pahimatngon la, kay usa gihapon hiton nagkakawsa hiton sunog, ano, iton iresponsable nga paggamit hiton kuryente ngan sugad man iba pa nga mga kagamitan nga posible maging hinungdan hiton sunog. Kasi mostly haros kadaklan, ano, nga nagkakawsa hiton sunog, paggamit hiton kuryente, adton aton mga appliances. So, kon diri man ginagamit, ayaw na la igsaksak. Kasi may-ada man hit nga urog ito na mga nagma-malfunction na nga gamit like electric fan, ano, sige-sige la nga nakasaksak. Nakakaligta an pagbunota, tapos it nga time nga naudong na la hiya kusa. Haniring naton, nakabunot na ngay-an nag-malfunction, waray la dara na. Pero sige-sige pa nga may-ada supply hadton kuryente, amo ito nagkakawsa, nagpapaso, ngada na hiton paglulurab na. Ano, paglalarab na hiton kalayo. And so credit hini nga photos and information gikan hiton Dolores Municipal Information Office. Yan, so keep safe everyone. Ano, diri la dida hadton parte kon diin may-ada nagkasunog, kundi ha ngatanan, ano, nga residente palibot hiton Eastern Samar. Pero ha luyo hini, congratulations ngada hadton Tinig Kabataan 2026 champion. Napasulibang la hi Ate Day. Pero kay dida gihapon ini hadton event, ano, han Dolores. An ira SK Federated President Presents Dolores Idol. Hi Tinig ng Kabataan 2026, hi Isha Athena Macabulnot. Champion, ano, hadton ira kompetisyon. Siring pa man, your powerful vocals, taga Poblacion Diaz ngay-an hiya, no? Confidence, stage presence, ngan passion for truly music, truly made you stand out ha stage. Yan, waray ta kay pakita dun photo. Hala, ig-send ta ngadi hiton aton partner para kitaon. Bangin man la niyo. Bangin man la niyo kaurupdan. Hala daw. Yeah, didto na photo, ano, dida hiton Dolores Municipal Information Office, adton Tinig ng Kabataan 2026 champion, Dolores Idol. So, habot nga ngay-an, ano, nga nagkakamay-ada hin hini nga kompetisyon. Amo adton kay latest man la iton ira post. So, I guess, kagab-i ini nga event. Ayan, ngada kan Isha Athena. Congrats, congrats. Ngan, halo hiton, padayon la gihapon, ano, ngan maupay na la narespondihan dayon. Padayon iton mga activities, may pag-isumpay la gihapon iton pag-celebrate hit kapatronan dida hiton bungto hit Dolores. Aw, asya kagab-i, ano, Tinig ng Kabataan Grand Finals. Yan. So, kumusta man, Kuya Paul, adton basketball tournament? Hin-una kuno, ano na nga team ito na namamayagpag, ano, hini naman nga ira second Mayor's Cup basketball tournament. Yan, may-ada gad dinhi mga photos, pero diri ak sure hiton caption, ano, kay bahin unina iba it akon ma-mention nga team. Kay diri kita bihasa pagtag-basketball. May-ada didi mga photos, ano, ha ira nagpapadayon la gihapon ang basketball tournament. Hin risyo, ano, damo nga mga activities ito nga ginbubuhat. Haluyo hiton mga, hala, unina kalawan ta. Basta amo na adto. Amo na adto kuno basketball tournament, may-ada pa iba nga mga kompetisyon. Kay bisan ha LGU Maydolong gihapon, damo naman adto nira mga activities, may-ada Battle of the Bands, ano, pareho gihap. May-ada hira Got Talent, adton mga usual, ano, nga mga kompetisyon kapag may-ada mga fiesta celebration. An mga usual nga mga tournament, may-ada naman in nga nauuso nga pagtaga-pickleball. Diri la ak sure kon ha Maydolong adto or ha Dolores. May-ada ko la kinita, ano, nauuso na ini dada man yana. Baga it nga gin-mix nga tennis, table tennis, tennis, ngan badminton. Sugad hiton, ano, aton iya baga style hini nga uyas. Yan, so may-ada na kita 31 minutos na nagkalabay ha alas 9 sangkay. O, waray ta pa nakakarawat nga senyales sa tikang ha field. Pagpadayon, adi share ta gihapon info naman na tikang hiton pagtaga-Tigdas, ano, adton Ligtas Tigdas campaign hiton Department of Health. Kalawon ta tikang hiton Department of Health. Kasi may-ada mga nagsasarang nga mga false or fake information. So, siring ngadi, pilia adton proteksyon han aton mga anak, pilia an sakto nga impormasyon. So, damo iton aton nakikita nga nababatian nga impormasyon dida hiton social media, ano, Facebook, TikTok, o kon ano pa man iton nga mga social media platforms, mahitungod han bakuna ngan han kahimsog han aton mga anak. So, tungod hini, ano, usahay nahahadlok or nalilito kita, may-ada confusions, urog labi iton mga kag-anak, ano, kon ano ba iton tinuod ngan angay naton sundon. So, nagpapadayon ini, ano, nga immunization tikang pa hadton Lunes nga adlaw, ngada ini hiton ka-August 28. So, komo kag-anak, ano, importante nga diri kita dayon tumuo or mag-share hin impormasyon nga aton nakikita la online. Ngan antes kita magdesisyon para hiton aton mga anak, siguraduhon anay naton nga an impormasyon tikang ha masasarigan, ano, nga health professionals ngan official nga health agencies. Sugad hiton Department of Health, World Health Organization, adton mga doktor, nurses, midwife, ngan iton aton Rural Health Unit. So, maghirot kita impormasyon nga waray klaro nga source or diri maaram kon hin-o naghatag hini nga impormasyon. O, i-check ta, ano, kon legit ba ini, tikang diin. So, maghirot ha mga impormasyon nga nagpapahadlok ha aton pinaagi hin mga istorya nga waray ebidensya. Nga nagaaghat nga i-share dayon adton post, bisan waray pa naton masiguro kon tinuod. Nagpapakita hin mga medical advice nga diri tikang ha kwalipikado nga health professional. So, siring pa ngadi, ano, credit hin nga info from Borongan City Health Office. Mahitungod hiton MRSIA or adton measles rubella supplemental immunization activity ngan vitamin A administration. An katuyoanan, amon paghatag hin dugang nga proteksyon ngada hiton aton mga anak. Ngan pagbulig ha pagpugong hiton mga sakit nga mahimo malikyan. Pagpugong nga magkamay-ada outbreak or magkamay-ada haluag nga pagsarang hini nga klase hin sakit. So, iton bakuna, usa iton importante nga paagi pagpanalipod han mga bata kontra hiton tiplas. Tiplas or an measles. Ngan tiplas hangin an rubella naman, amo nga measles rubella. So, iton mga bakuna ginagamit hiton mga programa han immunization, ginahatag pinaagi hadton mga health workers. Basi masiguro nga an mga bata makakarawat hadton ginkikinahanglan nga proteksyon. Sugad man iton vitamin A supplementation, importante ha pagbulig, pagmentenar han maupay nga kahimsog nga nutrisyon hiton aton bata. Para hiton mga kag-anakan, no, ayaw kita kahadlok pagpakiana. Kon may-ada kamo mga pakiana, kabaraka, mahitungod hini nga bakuna, or adto na vitamin A or iba pa nga serbisyo panlawas, dayon kita, ano, pakadto hiton aton mga health centers, RHUs, magpakiana ha aton mga health workers. Kay mas maupay, ano, nga magpakiana ha masasarigan nga health professional kaysa tumuo dayon hiton impormasyon nga aton la nakikita ipinaagi hiton post dida hiton social media platforms. Kay iton sakto nga impormasyon, amo iton una nga pitad ngadto hiton imo sakto naman nga desisyon. So, dinhi hiton, may-ada dida mga graphics, ano, nasugad didi. Iton bakuna kontra measles ngan rubella in sobra 50 anyos na. Nagahatag hin proteksyon ngada hiton aton community kontra hini nga nakakahawa nga sakit. Ngan posible pa iton pagkamatay, ano, hini nga klase hin sakit. Ano, measles, rubella. So, dayon kita, ano, pakig-coordinate ngada hiton aton health workers para hiton iyo mga pamakiana. So, nasugad didi iton pagtaga-fake news, ano, itigil ang pagkalat ng tsismis, pagsusuri ng katotohanan. So, may-ada hini tulo nga red flags hiton peke nga impormasyon. So, syahan, waray source, diri tikang hin doktor, diri tikang hiton DOH or WHO or RHU, ano, iton impormasyon. So, usa iton hiya nga red flag. O, kon tikang la it hin marites nga waray ebidensya. Balitaw, ano, term nga marites. Ayaw dayon tuod. Ngan nasugad pa didi adton usa pa nga red flag hiton peke nga information. Pangtakot ang style. So, baga clickbait, ano, in naka-caps lock, caps lock, capital letter, ano, iton post. Nasugad, like, nakakatakot, i-share agad. Di ba? Sugad hiton mga impormasyon nga baga iton mga sources diri legit. Nakakatakot, i-share agad. O, tapos ikaw naman largo ka mahadlok, ano, kay, syempre, makaradlok man gud naman. Pero dapat i-check ta anay iton sources kon legit ba or himo-himo la para makagkawsa hin kahadlok ngada ha aton nga mga kag-anak. Kay safety man gud naman hiton aton kabataan. Para maiwasan ini sangkay, ano, nga pag, ano hiya iton, kon magkamay-ada man outbreak, ano, katukla hiton measles, rubella, at least, protektado iton aton kabataan. O, usa hiton red flag pa, an ikatulo, an pinapa-share agad-agad. O, di ba iton i-share bago mabura ni FB? O, nasugad, i-share bago mabura ni FB. So, ikaw naman, largo ka ma-share. Ta, syempre, urog labi kon damo iton imo mga friends online, damo iton makita, o. Di ka pa ngani sure iton information, damo na iton matuod. Yan, so, amo adton pira, ano, tulo nga red flag hadton peke nga impormasyon. Siring pa man, huwag magpalinlang. Ang bakuna ay ligtas, epektibo at libre. O, balitaw damo it aton kinikita, ano, dida iton social media. Dara hit ka madali la ma-access iton magdirudilain nga mga impormasyon, mga post. Damo iton aton kinikita. May pa ngani nira mga attached nga mga photos. Pero syempre kita dapat magin mapanuri. Ngan ano hiya, ig-make sure nga iton source tikang hiton lehitimo nga source. So, paano mahibabaroan kon legit? Kinahanglan hibaroan nim kon hin-o ba nagsiring. Doktor ba, nurse, DOH, or bangin la ini adton tinatawag nga dummy account, ano? Kay kon dummy account la, or kon diri nim kilala, peke it sangkay. Ngan may-ada ba ebidensya, ano, para mahibaroan kon legit? May-ada ba hini ebidensya? May-ada ba ni attached nga link regarding hadton data? May-ada ba link hadton pag-aaral or data? Or bangin la puro sabi-sabi or testimony, ano, adton naka-post? Ngan para mahibaroan kon legit, kulawi naman kon kakan-o ini igina-post. Bangin luma, ano, luma ba ini? Kay siring pa man iton health info na nababag-o, ano, kinahanglan i-check ta naman iton petsa. Bahin pa iton year 2000 nga post nga imo gin-share. Oo, ano, kay syempre, siring pa iton health, nagbabag-o, ano, throughout the year. May-ada mga pagbabag-o nga tikang diin, siring ta pa i-check, ano, iton source or iton mga official FB pages. Nga once na-check nimo, dapat i-verify la gihapon, ano? I-search ngada hiton iba pa nga credible sites. May-ada hira didi post kon ano nga credible sites nga pwede nimo ma-verify iton source talaga. Dida hiton verifiles.org, i-check ngada, ano? Or kon waray naman iba, kon naduda ka la gihapon, pakiana ngada hiton mga doktor. Kay iton ungod nga impormasyon, diri na nahahadlok ngan nag-i-eksplikar, ano? Diri naghahadlok, nag-i-explain. Ngan i-report iton mga peke, ano, nga account nga nagpapakalat hin mali nga mga impormasyon. So, paano ba i-report? So, kon aada ka iton imo Facebook, makada ka iton fake profile, i-click nimo hiya. Then, pipinduton nim iton three dots. Makita ka iton three dots didto iton igbaw. Tapos, makadto ka naman hiton find, support, or report profile. And syempre, pipilion nim an fake account, kon kay ano nim hiya ig-re-report kay peke iton account. Pa-false gihapon adton impormasyon ngan siring pa pretending to be someone. Ngan pinduton iton submit and done, ano, para hiton pag-report han peke nga account. Yan. So, amo iton mga pamaagi, ano, para hiton mga nagsasarang nga mga peke nga mga impormasyon. Anyway, sangkay, ano, iba la gihapon iton knowledgeable kita hiton mga tama, sakto nga impormasyon. So, adto nakalabay nga 11 han Agosto, nakiusa adton syudad han Borongan ha ginbuhat nga nationwide launching hini nga Ligtas Tigdas 2026 Measles Rubella Supplemental Immunization Activity nga sinundan hin programa didto ha Can-abong, aw, nationwide adton ika-10, ano, program naman han ika-11. Nga pinartisiparan hadton mga local health workers sa pangunguna hiton City Health Officer, Doktora Patricia Bernadette Apita, ug adton mga miyembro han komunidad nga ginlalauman liwat nga makikisa han libre nga bakuna, panbakuna kontra tigdas ngan vitamin A supplementation. Para iton aton mga kabataan na edad 6 to 59 months old. Yan, ngan adi gihapon it ginpagawas, ano, nga schedule hiton panbakuna. So, dinhi hiton syudad hit Boronga naadi sangkay, hadton August, hala yana nga adlaw, August 13, ha Barangay Hibacong, Cabong, San Gabriel, San Andres, Balakdas, Pipilitan, Sungko, Surok, Alang-alang ngan Poblacion A. Ngan buwas naman na Friday, ito na schedule or naka-schedule nga barangay. O, magkakamay-ada hin launching hini nga MRSIA didto ha Barangay Tabunan. Tas pagbubuhaton iton iba pa nga panabakuna didto naman ha Binuangan, Luksoon, Siha, Poblacion D1, D2, Alang-alang, Hindang, San Pablo, Poblacion B, Campisao ngan Balud. So, amo iton iba nga wara ka-mention nga barangay, nahiuna na, ano, hadton syahan nga adlaw ngan han 11 and 12. Yan, so, amo ito, credit hini nga information tikang hiton Borongan City Health Office. So, dad-a iton nga mga bata edad 6 to 59 years old, nga ada hiton mga itinalaga nga fixed or temporary vaccination post nga ada hiton aton tagsa-tagsa nga lugar, para naman mabakunahan. Yan, aton oras, 46 minutos na nakalabay ha alas 9 sangkay. O, ngadi naman kita han hatad hiton Department of Social Welfare and Development. O, halain naman nga sumat sangkay, hala kalawan ta adton aton nakalap nga impormasyon. Yan, ha ginpagawas nga press release hadton Department of Social Welfare and Development, Eastern Visayas. So, adton DSWD 8 sangkay, adton mga LGUs, sa pakigbakyang, ano, adton LGUs, in nakakompleto han 100% first semester social pension payout. Oy, ngada adton aton mga lolo and lola. Ako pa nga picture. Mao pa ito naka-smile nira lolo and lola, ano, pagkakarawat adto nira social pension. So, sobra 267,000 nga mga seniors adto nakakarawat han ira stipends. So, aton Department of Social Welfare and Development or DSWD Field Office 8 in partnership ha pakigtambayayong, ano, pakigburubligay ngada hiton 148 nga local government units sa bug-os nga rehiyon. In malangpuson nga nagkompleto an 100%, hin 100% an implementation han social pension program para hiton aton mga indigent senior citizens, or an SPISC para han syahan nga semester of calendar year 2026. Aton inaabangan naman nira lolo and lola an para hit second sem. So, hadton una nga semana, ano, hadton Agosto, hadton ahensya in nag-disburse hin total 1 billion, 1.5 billion, ano, nga social pension funds nga diin nakabenepisyo hini adton 267,000 nga mga, sobra 267,000 nga indigent senior citizens durante han first quarter, ngan 263,000 plus naman durante han second quarter. Nga diin adton mga kwalipikado nga mga benepisyaryo nagkarawat hin 6,000 pesos para hini naman nga mga semester. Oy, di ba? Ano, kaupay, 6,000 pesos. So, base adto na latest implementation report, habiliran naserbihan in 15,078 beneficiaries durante hining first quarter. Ngan 14,893 naman durante han second quarter. So, an Southern Leyte nakag-record hin 28,992 beneficiaries han first quarter, ngan 28,534 han second quarter. Ha Leyte naman an naserbihan, uy, kadamo, ano, kay halugod man iton Leyte. 113,118 beneficiaries durante han first quarter, ngan 111,491 durante han second quarter. Lakulawan ta adto an Eastern Samar. Ha Eastern Samar, inabot 31,412 beneficiaries han first quarter, ngan 13,054 ha second quarter. Ayan, so amo adto an aton mga senior citizen. Waray ko naka-mention adto an iba kay durudamo ngadi. Adi na adto an press release. Anyway, kay sobra 267,000, ano, nga mga senior citizen adto an nabenepisyohan, nakakarawat hiton ira stipend. So, in line hiton Republic Act Number 11315 or adton Community-Based Monitoring System or CBMS Act, an DSWD an official nga nag-adaptar han CBMS data. Amo adton ira primary basis hadton pag-identify ngan pagpili hadton qualified beneficiaries para naman hini nga social pension program or SOCPEN program. So, ini nga transition nasuportar hiton government's commitment ha pag-utilize hiton updated, localized ngan data-driven information ha pagpadangat hiton responsive social protection services. Ining malangpuson nga completion han first semester implementation in gintatagan dun hiton hugot nga partnership between the DSWD ngan local government units ha pagsiguro hiton napapanahon, timely ngan efficient nga pagpadangat hiton social pension benefits ngada hiton aton mga indigent senior citizens palibot ha bug-os nga Eastern Visayas. Aton DSWD Field Office 8, padayon iton pakig-coordinate la gihapon, ano, ngada hiton aton mga partner LGUs in preparation naman para hiton third ngan fourth quarter implementation hiton program. O, abang-abang la ngahaw, ano, mga lolo and lola. Balitaw, ano, dako nga bulig para hiton aton mga lolo and lolas ining social pension. Especially adton amo la daman iton inaasahan, ano? Waray iba nga na, anin hiya, sources in income kay aton mga senior cis, kasagaran na in may-ada mga diri na capable para mag-work. Amo iton inaasahan or adton danay la makakarawat hin hinabang tikang hiton mga anak. Maupay na ini nga panbulig, ano, iparalit hiton maintenance medicine. Bisan na kon libre, ano, adton iba, may-ada mga libre. Ngan bisan pa kuno discounted, at least may-ada la gihapon makakabulig, ano. Para hiton diri la mga maintenance medicine, vitamins gihapon. Nga ma-maintain la gihapon iton strength, ano, bisan na kon tikatigurang la. Tikadugang la iton edad. Ngan daily needs gihap iton aton mga lolo and lolas. Pagpaura hiton aton nga gobyerno. Hain ka pa? An mga daily needs. Amo to sangkay credit hini nga information tikang hiton DSWD Eastern Visayas. Kuya Guapo 2001, oy, Kuya Guapo 2001, adi nag-message. Hala, kulawan ta gihapon iton aton live. Kay bangin may-ada ko diri mabasa kon may-ada man la mag-message. Kuya Guwapo 2001, kumusta iton ngatanan? Kumusta mga kasumat Estehanon? And happy Fiesta Dolores ngan may-ada upat nga team kuno iton magtatagpo-tagpo hiton Intertown Fiesta Cup. Ini an team han bungto han Oras Brothers, Maslog, ano ini? Maslog Box, YSP Dolores, ngan Guiuan Verum. Pero buwas na iton final games hiton Intertown 2026. Aw, buwas. Okay, ano kay, kuan na buwas. Anti, anti. So good luck, uy, nalaban, ano, Maslog, ano to, Oras Brothers, Maslog Box, YSP Dolores, ngan Guiuan Verum, oh. Aton upat nga team nga maglalaban-laban na para naman hiton pagmalakab-ot championship. Thank you so much, Kuya Paul. Bisan kon busy, aada nakantabay hiton aton nga programa. Thank you, Sir Rufilo Guillamon. Maupay po nga aga. Watching dida naman ha Lanang Optical Clinic. Maupay po nga aga. Dida ini hiton, dida dapit hit entrance ti pakadto ha Barangay Campisao, ano? Lanang Optical Clinic. Ngan ni Jennifer Gulmatico, thank you gihapon. Kumusta? Salamat hiton message. Pirmi gihap namamati hiton aton nga programa. Adi, pahabol ta pa sangkay, may-ada ginpagawas nga pahimatngon hiton Esamelco, aadi hin pa-emergency. Esamelco emergency power interruption yana nga adlaw, tikang hiton alas 10 hit aga ngada ka alas 3 hiton kulop. So, iton affected areas sa Barangay Cantumco, Jawaso, Barubo, Macaanga, Canduro, Coburak, ngan Magtino, Llorente. Dara kay magbubuhat iton Esamelco hin rehabilitation of dilapidated pole ha Barangay Waso, Llorente. So, amo iton maparang iton kuryente alas 10 ngada ka alas 3 hiton halag. Mapaso-paso pa daman, ano? Siyempre, permanente pahinumdom hiton Esamelco, ini nga trabahoon, pwede matapos hin temprano, ngan pwede maibalik iton kuryente antes pa iton iya naka-schedule nga oras. Salit, para maiwasan iton disgrasya, itrato nga pirmi may-ada kuryente iton mga linya. Oh, pahabol pa nga mensahe ni Kuya Paul, buwas kuno hiton gab-i, live concert ngadi nira Maui Taylor ngan Sean Visagas. Aba, kilala ta ini hi Miss Maui Taylor. Ngan Sean Visagas, diri ak familiar kan Sean Visagas. Siguro bag-o ini hiya, ano, nga artist. Aw, nakita ko dida iton post, kanang Sparkle Artist. Dida hiton GMA. Siring ni Kuya Paul, kita-kits na la iton maruyag pagkulaw buwas hiton gab-i. Oh, karisyo, ano, hiton Dolores. Oh, pasyada kamo ngada hiton bungto hit Dolores, ano, Kuya Paul? Upod it Kuya Paul iton iyo barangay hit fiesta celebration, Barangay Lunang. Baga part hiton bungto, ano, pero di la ak sure kon api hiton pagfiesta hit bungto. Yana, thank you, Kuya Paul. Pasyada kamo, damo na gihapon na yana, ano, ito na mga paraplitan dida iton ira mga stall. Or iton ira bazaar, di ba, Kuya Paul? Dida din adto hit may simbahan dapit. Mahinumdom kita adton report ni Ate Pen, may-ada hira bazaar. Adton mga paraplitan, mga magdarudilain, ano, nga mga produkto, especially mga local products. Dida naman hiton bungto. Aw, upod kuno kami kay poblasyon kami. Adton Lunang, ano, poblasyon. Aw, okay, dapit pa talaga. Pag-sure ko la at kay di man kita taga Dolores. Anyway, damo nga salamat, Kuya Paul. Ug dinhi naton tinitiklop sangkay iton aton pagkaharampang pan-Huwebes nga edisyon naton Taramdan Sumat Estehanon. Buwas nga haw, pareho nga oras ngan istasyon. Ang ngaran to namon station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon partner didi ha Master Control Engineer RV. Ate Diane Camplon, saying bye-bye. Buwas nga haw sangkay, damo nga salamat. Ito ang Presidential Broadcast